Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni nár vbì ni rø vdu we pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray svng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut, 14 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Tiqni taq Yesuí màá tiq gǿ kèní màá cáng tiqlùng lú ngòe. Cáng lúshìá mì kvt màá gǿ nø kà shø̀n lú ngì, vsvng loksukrì nø dá dv̀ng wae. Iwe tiqmaqí angí nø cáng koqkv́m Betzabu nònggùn kèní cáng lú ngòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløtnò sórí muqlàng kèní shálv́m mvshv́rpvrá tiqlùng dètanshà wa røtshìe. Angmaq nøt vdùng dvda mò rì angí sháò rvtnø angmaq svng yadø a lòe. Ang nø ang vpòkè we móngdàn kàmóngdàn ínìgø vcatnv̄me. Angmaq nø angmaq vpòkè we vsvng kàrvp ínìgø vcatnv̄me. Ngàí nø Betzabu nònggùn ní cáng rì lú ngòe èlv́nshàe. Satan gø ang nø ang vpòkè kvtkèní nø ang móngdàn nø kadøwa dvzá nò ni. Ngàí Betzabu nònggùn kèní ni cáng rì lú ngò we làí kvtkèní nø namaqò coqcv́nrìí cáng lú ngò we nø kagǿ nònggùn ní lú ngòe ma. Wervtnø angmaq nø angmaq svng kàrvtshú wáshì lúnge. Inìgø ngàí nø Gvray nònggùn kèní cáng rì lú ngò we í nìnø Gvray móngdàn nø namaq yv́ngø tuq daqì we íe. Shvrē pè nø cv̀ldv̀ngkùng rì gwashì nø ang chø̀m svng roqshì kèní ang zaqshøprì nø pàmvrà v́lāò we. Iwe ang mvdv̀m té jòr we svre tiq gǿ di ra weí ang svng jòrv̄m nìnø ang vlǿmshì we ang cv̀ldv̀ngkùng rì shvngbe kut wa tvlv́m bǿò nø ang zaqshøprì gø vwarshì bǿe. Ngà svng mvzv̀n gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng màdvkømvm gǿ gø dvkangshú íe wae. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuí nø angò dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì rì svng rí nø tvnù ngò taqsórí cáng nvng svmi móngdàn bv́ngkà ngv̀nshà rìí jó mvlún we Gvray svngò móngdàn svng vrvng yà ngà. Wervt nøngmaq shvngbe cíngrv́l nøt kv́mnøt taqkèní rvcv̄ngshìlv́m bungá mì. Tiq taq Kristu nvng tiqdø vlv́m ma. Vní taq Vkàngpè svng vtù nø cángò dvløt gvzv̀m we mvrà vdùngø vlv́m ma. Vkàngpèí nø cáng kaq dvshèrò weí cáng kaq lú ngò dang dvta nòe. Iwe vsvng rì neni vdáì taqsórí mvyà ngì, vna vdáì taqsórí mvtáì. Vkàngpè Yesu svng lè Satan pè wa nø vtù vrè shǿn vlé sháì we dang svng yv́ng lúnshìe. Tiqmaq nø muqlàng kèní nvmik gv̀mlā tiq lùnglùng svng røt dvdvm mvyǿ we nøtrì zv́ngshaqì we svng yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, Gvray svng nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le. Vkàngpè kaq svng shóngnøt vjø̀ngí ká mì nø shóngshì lùng mvdv̀m pà lvmik gv̀mlā lvrà ni ma. Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq kaq svng døngngv̀ng dø kv́m we rvcv́ngcè wáshì lúnlv́m shvrúnge. Gvray svng móngdàn nò pvlacè ìshøt ègv̀n toshì dvkø̀mvm lúnlv́m rvt shóngnøt ni ègoì we Gvray svngò mòngkà íe. Shvngbeí Gvray mòngzv̀r lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.